Mikið álag á smitrakningateymi almannavarna 500 koronaveiru smit greindust í gær. Þríeykið hélt í dag fyrsta fund sinn í 7 vikur og þar kom fram að svörtustu spár virðast ætla rætast. Þetta orðið óðsmanns æði, segir hjúkrunarfræðingur í símveri COVID-göngudeildarinnar. Álagið svo mikið að eingöngu hringt í þá sem eru alvarlega veikir. Fólki finnst hundfúlt að vera í einangrun jólin. Nýjar gervitunglamyndir staðfesta kvikusöfnun á Reykjanesskaga. Kvikan reynir að brjóta sér leið upp á yfirborðið og veldur jarðskjálftum. Grant fylgst með svæðinum. Minnisvarði þau sem myrt voru á torgi hins himneska friðar í Peking árið 1989 var fjarlægður að lóð háskólans í Hong Kong í dag. Nemandi við skólan segir listaverki mælikvarða á málfrelsi. Landsmenn héldu margir upp á Þorláksmessu í dag með því að gæða sér á skötu, svo kæsta vakti mismikla ánægju norðan heiða og meðan borgarbúa gátu fengið skötuna ferska. Komið sæl, hátt í 500 greindust með koronaveiruna í gær. Smit hafa aldrei verið fleiri. Þríeykið kom saman í fyrsta skipti í tæpa 2 mánuði til að fara yfir stöðu faraldursins. Þau búast við miklu álagi á heilbrigðiskerfið. 494 greindust með COVID-19 í gær sem 55% meira en daginn áður. Svartsýnustu spárum fjölgun smita virðast nú vera rætast og þríeykið þau Þórólfur, Alma og Víðir fóru yfir stöðu faraldursins á upplýsingafundi almannavarna í dag. Og fundurinn hófst á gamalkunnum nótum. Góðan og blessaðan daginn og velkomin á upplýsingafund vegna COVID-19. Ég heiti Víðir og með mér í dag eru Þórólfur og Alma. Á fundinu kom fram að smitrakningateymi almannavarna annar ekki þessu álagi og fær nú aðstoð frá Rauðakrossinum og Landsbjörgu. Sóttvarnalæknir sagði að miklar vonir hefur verið bundnar við að örvunabólusetningin myndi vinna bug á veirunni. Því miður þá var raunin önnur með tilkomu nýs afbrigðis koronaveirunnar, omikron afbrigðisins, sem hefur komið með leiftur hraða inn á sjónarsviðið með nýja eiginleika sem sett hafa fyrri áætlanir í uppnám. Og þessi veira bara mikil vonbrigði, hvað hún sniðug og texta leika á okkur þó að við séum sífellt að reyna vera skrefa undan. Ég hugsa þetta dálítið þannig bara að þetta eins og fórstu náttúruhamfarir. 70% af þeim smitum sem greindust í gær voru af omikron afbrigðinu. Sóttvarnalæknir telur það að gefur höndina á næstu dögum eða vikum. Allt bendir til þess að alvarlega veikindi af völdum það séu sjaldgæf, en það geti breyst ef að smit koma upp hjá viðkvæmum hópum. En í ljósi mikillar smithæfni og hraðrar útbreyslu getur netta útkoman orðið sú að mjög margir veikjast hér á alvarlega á stuttum tíma og þurfa á spítala innlögn að halda. Það eru alla líkur á að mikið álag verði á heilbrigðisþjónustu næstu vikurnar. Stöndum saman að venda okkur sjálf, hvert annað og heilbrigðiskerfið. Sýnum líka hvert öðru skilning, gerum okkar besta og sýnum samstöðu. Ég óska ykkur öllum gleðilegar hátíðar og sendi sérstakar kveðjur til ykkar sem eruð í einangrun og sóttkví. Áfram veginn, það ekkert annað í boði. Og ég held að við séum bara tilbúin í það öll. Njótiði hátíðana og sýnum hvort öðru kærleik á öllum sviðum. Gleðilega hátíð. Nú að lokum vil ég óska öllum gleðilegar jóla og farsældar á komandi ári og þakka fyrir samstöðuna á árinu. Heilbrigðisráðherra segir að hann hafi haft meðalhóf og samvinna leiðarljósi þegar hann ákvað að veita tónlistarmönnum og veitingamönnum undanþágu frá sóttvarnareglum. Hann segir að það hafi verið sitt mat að gestafjöldu á veitingastöðum hefði ekki áhrif á þróun faraldursins. Á miðnætti tóku gildi hertar sóttvarnareglur. Heilbrigðisráðherra veitti 2 tónlistarmönnum undanþágu frá þeim til að þeir gætu haft fleiri gesti á tónleikum sínum í kvöld og þá var veitingahúsaeigendum veitt tímabundin undanþága sem gildir einungis í dag að 50 gestir megi vera í hverju rými á veitingastöðum í stað 20 eins og reglurnar kveða á Margir hafa gagnrýnt þessa ákvörðun ráðherrans. Sóttvarnalæknir segir hana ekki í þágu sóttvarna og forstjóri íslenskrar erfðagreiningar segir hana vera mistök. Og þegar að sóttvarnareglur eru hertar eins og í þessu tilviki að þá eru þetta ekki óþekkt að takast á við undanþágubeiðnir og
og meðalhófsreglan hefur bara verið höfða leiðaljósi. En er þetta eitthvað sem á svona búast við að hérna það verið veitt að runda þá eru ekki farið eftir tilmælum sóttvarnalæknis? Nei, nú er það þegar við erum að tala um meðalhóf þá er þessi skammi fyrirværi kannski línan í þessu og þetta er stór dagur Þorláksmessa og ég held að það sé nú alltaf besta leiðin til að halda samstöðu þar að vinna þetta saman. Willum segir að það hafi verið sitt mat að aukin gestafjölda veitingastöðum hefði ekki áhrif á þróun faraldursins en hann segist þó hafa áhyggjur af stöðunni. Þungin í minnisblaði sóttvarnalæknis og sérfræðingan okkar er mikill. Og einn þeirra sem að fengið hefur undan þá frá sóttvarnareglunum er Bubbi Mortens sem er tónleika hér í Hörpu í kvöld. Bubbi, það hefur mikil gagnrýni á þessar undanþáur. Hverju svarar því? Ég þarf ekki að svara neinu, ég þarf ekki að skammast mér fyrir neitt, ég er gleðigjafi og þetta er reglurnar og ég er bara allsáttur og fullur af þakklæti kærleika og frið. En skilur þessa gagnrýni? Já, það, og sérstaklega með augun þeirra sem eru orðnir pirraðir og þreyttir og allt þetta og fara allt inn að upplifa, sko, bara, þú veist, bara kóngurinn, bara hann bara stjórnar öll. Þetta er ekki svo liði, sko, það var alveg fjöldi manna sem fengu undan þá. Ég var bara, þú veist, í forgrunni í fréttum. En óttastu að atburður eins og þessi kvöld, hann verið til þess að fjölga smitum? Nei, það hafa ekki hingað til verið rakin smit á tónleikum í hérna hjá mér, neinstaðar, og heldur ekki í leikhúsinu. Nei, ég held að það verði allir hér með grímu í kvöld og ef ykkur verður drukkin hérna lætur á sér bera, læt ég hendunum út. Punktur. Þannig að vera farið eftir öllum reglum? Öllum reglum og kannski aðeins stífari en ella vegna þess að ekki vilja nú að við förum að lendi ykkur kastljósi vegna þess að við höfum ekki staði okkur í að passa upp á en umfram allt þá erum við bara að halda tónleika með ást og kærleika og gleðja fólk heima og þú ert að gera þetta í 37. sinn á Þorláksmessu? 37. sinn á Þorláksmessu, ekki segja þetta, ég er bara svona, þetta er svo langur tími maður en já, það er bara geggjað Og ég, já, hvað ég segi, ég er ótrúlega meir inn í mér og ég fekk ekki að spila í fyrra með fólki, ja. Þannig að bara, ó, það er geggjart. Gefðu okkur smá tóndæmi í lokin. Þið fáu tóndæmi í lokin. Takk fyrir þetta, Bubbi Mortens, við vorum að þetta gangi allt saman vel hjá honum í kvöld vegna þess að það hafa aldrei verið fleiri í einu undir eftirliti COVID-göngudeildar Landspítala. Símaverði ræður ekki lengur við álagið og hringir nú aðeins í þá sem eru alvarlega veikir. Já, góðan daginn, Dabirt, ég er hjúkrunarfræðingur á COVID-göngudeildinni. Þið segir mig, hvernig staðan? Ég sá óskaðar eftir símtali hérna. Dagbjört tekur 40 svona símtöl á klukkutíma. Er það verkurinn aðeila í hálsinum? Við ætlum að reyna að fækka þessum hringingum því að þetta er orðið óðsmannsæði, ef svo má segja. Þetta er alltaf margir og við náum þess ekki lengur. Þannig við erum bara komin í það að reyna að sinna þeim sem eru alvarlega veikir og þeim sem eru minna veikir. Þeir bara því miður. Þeir lenda aftar á meirinni hjá okkur. Það myndi taka dagbjörtu 8-12 klukkustundir að ringja í alla þá 300-500 sem hafa greinst smitaðir daglega undanfærið. Því hefur verklagið verið einfaldað og nú fá þau sem greinast smituð svona SMS-skilaboð. En fjöldi núna er náttúrulega bara algjörlega út af korti með það sem hefur verið. Sko. Þetta er bara eitthvað allt annað. Sko. Þegar fólk hefur fengið smit-SMS-ið fær það spurningalista inn á heilsuveru þar sem fólk er beðið að færa inn einkenni og líðan. Þessu er hægt að svara nokkrum sinnum. Og við fylgjumst á með því og við erum með svona áhættumat sem að veiðir úr bæði spurningalistanum og svo líka bara úr þá ef að fólk hefur undirliggjandi sjúkdóma ákveðna eins og einhverja nýrnabilun eða sykursýki eða annars slíkt. En hvernig svona tekur fólk í það að vera mögulega í einangrunum í jólum? Það er hundfúlt. En sem komið er hringt í þá sem er að útskrifast úr einangrun. En næstu daga verða þau samskipti líka færði yfir á heilsuveru og það er ýmislegt sem fólk þarf að hafa í huga þegar einangrun lýkur. Þú ert að drífa allt heima hjá þér. Þú öll rúmföt, öll hangklæði, öll föt sem hafa verið notuð.
þvo gólf og stóla og spritta krana og hurðarhúna og fjarstýringar og allt það sem að bara nöfnum tjávar að nefna hann á heimilinu. Fara í sturtu og fara í hrein föt áður en að fara út úr húsi. Nú met voru slegin í smitfjölda víðar en á Íslandi í gær meðal annars á Spáni og í Bretlandi. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin segir hætt við því að ómikronbylgjan fari sem stormsveipur Evrópu. Þrátt fyrir vísbendingar að ómikron sé mildara en önnur afbrigði veirunar hafa ríki víða heim brugðist við með hertum takmörkunum. Á þessu korti má sjá nokkur af þeim ríkjum í Evrópu sem hafa þegar hert sóttvarnartakmarkanir eða boðað slíkar aðgerðir. En listin þó alls ekki tæmandi. Metfjöldi greindist með COVID-19 á Spáni í gær. Fleiri en 60.000 greindust en fyrra met var tæp 44.000. Þar verður grímuskylda utandyra innleidd á ný frá og með morgundeginum en hún var aflögð í júní. Quiero reiterar de nuevo y hacer un llamamiento para que disfrutemos de estas fiestas con responsabilidad. Yfirvöld í Katalóníu vilja ganga lengra og setja á 10 manna samkomubann og loka skemmtanalífinu á ný. Hertar takmarkanir leggjast misjaflega í Barcelona búa og fjöldi fólk mætti til mótmæla í gærkvöld. Que se hace obligatorio que llevemos la mascarilla en la que se vulneran un montón de derechos fundamentales y la gente del pueblo ya está harto y nos están llevando un punto donde si la cosa sigue así la única respuesta va a tener que ser la violencia, ¿okay? Á Bretlandi ómikron orðið allsráðandi og þar greindist einnig metfjöldi í gær eða yfir 106.000 manns. Þar hafa reglur ekki verið hertar í aðdraganda jóla, í það minnsta ekki á Englandi. We don't think today that there is enough evidence to justify any tougher measures before Christmas. Niðurstöður rannsókna í Suður-Afríku og Skotlandi benda til þess að ómikron valdi síður alvarlegum veikindum, en vísindamenn benda þó á að frekari rannsókna sé þörf. En hvað sem því líður þá heldur Alþjóða heilbrigðisstofnunin áfram sínum varnaðar orðum. We can see another storm coming. Omicron is becoming or already has become dominant in several countries, including Denmark, Portugal and the United Kingdom. Og þá snúa okkur öðru. Jörð skelfur enn á Reykjanesskaga. Þótt heldur hafi dregið úr skjálftanum nú síðdegis. Hátt í 5-10 skjálftar þrýr að stærði að stærri hafa riðið yfir undanfarna 2 sólarhringa, þar af 1 skjálfti upp á 4 síðustu nótt. Nú Hjördís Rut Sigurjónsdóttir hefur fylgst með gangi mála í dag og stödd núna við Veðurstofu Íslands. Já, ekkert lát virðist vera á þessari skjálftahrinu sem hófst í fyrra kvöld og bara frá því miðjan dag í dag hafa riðið yfir nokkrir skjálftar og yfir 3 stærð og myndi okkur á það hversu lifandi þetta land okkar er. Við fengum eldfjallafræðing til þess að skýra aðeins út fyrir okkur hvað það sem veldur þessum skjálftum. Ja, ef við horfum á þessa skýringarmynd hérna, þá sjáum við hérna allra neðst á myndinni geymsluhólf sem var verið myndast á síðustu 800 árum. Kvika sem kom frá myndunum stað og möttlinum, hún streymdi hérna upp og geymdist hér í ákveðin tíma þar til síðast í febrúar. Að þá var sagt, plötun hrygg, skilin á flekaskilin þegar hún hnykuðust og þar að leiðin opnaðist leið fyrir kvikunum áttan til yfirborðs og hún fór alla leið til yfirborðs og gaus og við vitum öll að hún stóði í 6 mánuði. En núna er staðan þannig að, og líklega stað er þannig að hérna kvikan núna streymi upp hérna neðri hlutan af þessum aðfærslu æð sem að myndaðist fyrra árinu en efri hlutin er lokaður. Þannig að eitthvað hefur valdið því að lokast fyrra og kvikan sem er komið kemst ekki alla leið til yfirborðs. Og staðinn, þá safnast þú fyrir hér á 67 km dýpi og þar byggist upp innri þrýstingur sem veldur ákveðni hérna, þrýstingi á neðrhluta skorpunar og brýtur hana þannig að skjálftarnir myndast og þeir eru í svona klösum og þar er kvikan sennilega að reyna að brjóta sér leið til yfirborðs. Þannig að staðan sennilega er eitthvað þessu lík eins og staðan er núna. Já, náið fylgst með Reykjanesskaganum og þeim hræringum sem þar eru og í dag hefur staðið yfir greining og úrvinnsla á gervitungla myndum sem teknar voru af svæðinu og hjá mér Benedikt Ófeigsson, hann sérfræðingur í jarðskorpu hreyfingum hjá Veðurstofu Íslands. Benedikt, segðu mér hvað segja þessar nýjustu upplýsingar okkur?
Já, þetta er svo kallar innsæðmyndir sem við vorum að vinna í dag og það gefa upplýsingar um aflögun á yfirborði. Þetta sem við vorum að vinna í dag sýndi mjög skýrt að það landris á svæðinu við Faraldsfjall og sem öllum líkindum með vegna þenslu eða svona söfnunar á kviku þar undir. Þetta svo sem í samræmi það sem við vorum búin að sjá nú þegar í GPS-mælingum að það var þensla sem að runni bendir á svæði þar sem að skjálftavirkni mest. Og það má eiginlega segja að þetta er mjög líkt atburðarásinu sem við sáum í aðdragandunum að gosinu 19. mars síðastliðinn. Og ja, sáuð þið á þessum myndum hvort að þrýstingur hefur aukist mikið? Já, sko þenslan er merkjum að þrýstingur er aukast. Það er að segja merkjum að það er eitthvað að flæða inn sem að veldur þá auknum þrýstingi í jarðskorpunni sem að gera það verkum að hún þenst út umhverfis sem sagt, þetta kviku flæði og þess vegna verða einnig skjálftarnir sem við sjáum. Viltu spá ykkur um það, hvenær gos geti orðið? Nei, helst ekki. Við náttúrulega vitum ekkert hvort það verður gos eða ekki. Það getur líka hægt. En kannski, náttúrulega við höfum það sem gerðist í febrúar og með hvernig þetta er að hafa sig núna, þá er mjög líklegt að það, já, þá allavega ættum ekki að koma okkur óvart að koma í gos. Akkurat. En það ekkert annað að gera en að fylgjast bara áfram með gangi mála og við kveðjum hérðan frá Veðurstofunni. Takk fyrir það Hjördís Rut Sigurjónsdóttir og Benedikt Ófauksson. Og við förum til útlanda því minnismerki þau sem myrt voru af hermönnum á torgi hins himneska friðar í Peking í Kína árið 1989 var fjarlægt af lóð háskólans í Hong Kong í morgun. Nemandi við skólan segir listaverkið mælikvarða á það hvort málfrelsi ríki í landinu eða ekki. Styttunni var komið fyrir á háskólalóðinni fyrir 24 árum. Mótmælin á torgi hins himneska friðar stóðu frá apríl fram í júní 1989 og voru stúdentar í miklu meiruhluta. Þeir kröfðust lýðræðis og frelsis. Hermenn gráir fyrir járnum leystu þau upp og skutu á mótmælendur. Samkvæmt opinberum tölum í Kína voru 200 almennir borgarar myrtir. Þó eru margir sem telja þeir hafi skipt þúsundum. For me, it is like or many, many people who study in University of Hong Kong before, they have treated this as part of the university because it's given the symbols also is kind of the symbols of whether it's still have freedom of speech in Hong Kong. Fjarað hefur undan frelsi í Hong Kong vegna þrýstings frá stjórnvöldum í Kína. Fleiri minnismerki hafa verið fjarlægð. Danskur myndtökvari skapaði minnismerkið sem 8 metra hátt og ber heitið Stöpull smánarinnar. Hann óttast að yfirvöld skemmi verkið. Ég tænkti, så nu sker det. Altså fordi jeg var selvfølgelig forberedt på et eller andet sted, at det ville ske et eller andet. Jeg havde håbet på, at vi kunne hente den og gå over orden, men jeg har hele tiden været bange for, at den blev pindet lige pludselig. Så det kan ikke sige, at det kom bag på mig. Jeg vidste godt, at der ville ske et eller andet. Lige pludselig risikerede vi, at der skete et eller andet. Já, það Þorláksmessa og veisluborðin svignuðu undan skötu víða landi í dag í tilefni Þorláksmessu. Á meðan þjónn á Akureyri neyddist til að sprauta ilmvatni undir grímuna var boðið upp á ferska skötu í miðborginni. Það mátti finna ilminn af kæstri skötu út á bílaplan við veitingastaðin Vitan á Akureyri í hádegin í dag. Galdurinn sá að hafa þetta bara á nógu lágum hita og enn betra að gufa sjóðina en ekki sjóðan í potti. Þá helst bragðið alveg í skötunni. Og bragðið, það eitthvað í líkingu við þessa dásanlegu lykt sem við finnum þetta? Nei, það miklu betra. Það þarf nú að vera eitthvað með skötunni? Hamsáttúlk, ómissandi. Og hvað annars að fá þessa? Frá Stóruvöllum í Bárðardal. Beint úr Bárðardal. En þó hún bragðist kannski betur en hún ilmar, þá ekki allir hrifnir. Mér finnst alveg skelfilegt. Ég bara meika ekki lyktina sko. Ég með ilvatni inn í gríminu allt sko. Þú voru ekkert í huga að hringja þér bara inn vegan í dag? Jú, ég gerði það. Já, ég held ég þurfi því miður að smakka þessa ágætu skrutu. Þetta viðbjöður. Það? Það trúið? Já, því miður. Arnar, ég sé að þú ert kom með brennivínstaup. Það eina leiðin til að borða þetta? Nei, alls ekki sko, en það alls ekki síðra sko með því. Ég ætla ekki að trufla þig, fáðu þér brennivín. Jón, skálur.
Í miðborg Reykjavíkur var brennivínið þó ekki eins nauðsynlegt því þar var hægt að gæða sér á nýveiddri skötu. Þrátt fyrir að vera aðdáandi kæstrar skötu ekki síður spennandi að smakka hana nýveidda. Virkilega gott og andadrátturinn undir gríminu verður líklega öllu ferskari en eftir þá kæstu. Við erum með skötu sem er bara þetta svo sem klassískur suður-evrópskur réttur. Þetta er bara nýveidd skata sem steikt í miklu smjöri með kapers, sítrónu og steinselju. Og þá það upptalið sko. Og þú ert ekki aðdáandi þeirrar kæstu? Nei, það rót að segja það. Mér finnst okkar hérna ferska, jafn góð eins og mér finnst kæst fond. Og Kastljós kvöldsins, það verið sent út frá miðborg Reykjavíkur í kvöld, Bergsteinn Sigurðsson, þið Guðrún Sóley, þið ætlaði að taka púlsinn á fólki að loka metrónum fyrir jólin ekki satt. Jú, mikið rétt. Við erum búin að koma okkur fyrir hér við Hjartagarðinn á Laugaveginum. Væsir ekki okkur, hér í kvöld ætlum við að kynnast jólaskreitingum þingmanna. Við ætlum að spjalla við tvo rithöfunda sem eiga bækur í jólabókaflóðinu og svo ætlum við að læra að pakka almennilega inn jólagjöfum. Það víst á síðustu forvöð, svo ætlum við að heyra lifandi tónlist allt í bland. Og svo þetta bara að drekka í okkur jólastemninguna sem ríkjandi hér á Laugaveginum, þrátt fyrir allt. Takk fyrir þá góða skemmtun Bergsteinn og Guðrún Sóley. Við ætlum hins vegar að líta til veðurs. Það er útlit fyrir tilbreytingar lítið veður jólin, svipuð staða á morgun, austlægar áttir og úrkomulítið. Víða bjart veður vestan til á landinu og jafnir norðaustan til þegar kemur fram á morgundaginn. Frost 0 til 10 stig, kaldast í innsveitum á norðausturlandi, en frostlaust syðst. Það er Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðurhorfur yfir hátíðarnar, að loknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Í íþróttum og eftir förum við yfir þau sem tilnefnd eru sem íþróttamaður ársins, lið ársins og þjálfari ársins árið 2021. Alfreð Gíslason verður áfram þjálfari Þýskalands eftir EM í janúar og hollenski boltinn heldur áfram að rúlla á meðan koronaveiran setur strik í reikninginn á Englandi. Og það var helst í þessum fréttatíma. Að mikið álag á smitrakningateymi almannavarna en 500 koronaveiru smit greindust í gær. Þríeykið hélt í dag fyrsta fund sinn í 7 vikur og þar kom fram að svörtustu spár virðast ætla að rætast. Þetta orðið óðsmanns æði, segir hjúkrunarfræðingur í símveri COVID-göngudeildarinnar. Álagið svo mikið að eingöngu hringt í þá sem eru alvarlega veikir. Fólki finnst hundfúlt að vera í einangrun jólin. Nýjar gervitunglamyndir staðfesta kvikusöfnun á Reykjanesskaga, kvikan reynir að brjóta sér leið upp á yfirborðið og veldur jarðskjálftum. Það grannt fylst með svæðinu. Þá þessum fréttatíma á Þorláksmessu lokið og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi í miðbænum. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á ru.is. En nú von á síðasta jólasveininum til byggða og skór sennilega víða komin út í glugga og margir orðnir spenntir. Við þökkum ykkur hins vegar samfylgdina þar sem afir þessum degi verið sæll.